Merhaba, yine Drone'dayız. Bugün yanımda dünyaca ünlü piyanistimiz, müzik adamımız, müzik yazarımız Fahir Atakoğlu bizle. Hoş geldin Fahir. Merhaba Serdar'cığım. Bu akşam Drone'da yine bir sold out konserimiz var Fahir ve Ara ile. Fahir'le küçük bir söyleşi yapacağız. Fahir, sen Londra'da okudun. Ondan sonra 30 yılı aşkın bir süredir de sanırım 35 yıla yakın Evet. süredir Amerika'dasın. Ama Türkiye'den hiç kopmadın. Burada caz yapıyorsun ünlü müzisyenlerle. Türkiye film müzikleri yazıyorsun, konserlerin oluyor, gidiyorsun, geliyorsun. Bu kadar Türkiye'den uzak olmana rağmen senin böyle Türk müziğiyle ilgili ne kadar caz da olsa güzel böyle bir tadı var yaptığın bestelerinin. Bunu neyle birleştiriyorsun? Yani hani Amerika'da yaşamak bunu ne kadar etkiledi? Türkiye'de olsaydın başka mı Bence olurdu? yani şimdi Nedir o sence? valla birçok nedeni var aslında. Hep bu soru bana sorulmuştur ama birincisi tabii çok açık olmak müziğe. Yani daha öyle geniş açıdan bakmak. İkincisi tabii insanın hani geldiği coğrafya, doğduğu coğrafya, büyüdüğü coğrafya önemli. Çünkü bir sanatçı hangi sanatın hangi kolunu yapıyorsa yapsın bir şekilde çevresinden etkileniyor büyürken. Yani çevresinde mesela ben müzisyen olarak o zamanlarda müziğe ilgi duyan bir insan olarak diyeyim. Yani Londra'da başladın ama müziğe değil mi? tabii ama Okurken. küçüklüğümden bahsediyorum. Yani müziğe ilgi duyduğumdan dolayı duyduğum halk müziği de beni etkiliyordu. Sanat müziği de beni etkiliyordu. Ya da işte yani radyolarda e, annem mesela çok güzel müzik dinlerdi. Evde hep güzel müzik olurdu. Yani öyle doğduğum yerin de şeyini aldım ben aslında. Peki lafını Hiç keseceğim biraz özümsedim. ama ailede müzisyen var mıydı? Ailede müzisyen Yok. yok ama kuzenler vardı. Kuzenler var. Kuzenler vardı. Yani annemin, dayımın oğulları, işte annemin abisinin oğulları vardı. Onlar müzisyendi. Babamın sesi güzeldi. Yani kulağı çok iyiydi. Güzel müzik dinlenirdi. Yani bütün bunlar aslında etkiliyor tabii. Ama yani eğer dediğin şey nasıl böyle ikisini birden yapmak, müziğe geniş açıdan bakmak ve hep güzel müzik yaratmak yani amaç o olunca zaten. Peki işte film müzikleri yapıyorsun, işte Ayla var, ondan sonra Muhteşem Yüzyıl var, birçok film müziği Evet. yaptın. Bununla yaklaşımınla mesela bir kendini çalarken ya da işte Amerikalı müzisyenler caz, yani bir ortak bir yaklaşım şeklin, yani müziğe ben çok wide open bakıyorum mu demek istiyorsun, yoksa Yok, yani hepsine farklı mı yaklaşıyorsun? Yok yani melodi benim için önemlidir. Ben çünkü orada da benim bestem var. O bir tarafta da çalarken benim bestem var. Melodi önemli tabii ama bir filmdeki orkestrasyonla tabii ki bir trio ile ya da bir işte ne bileyim 5-6 kişilik bir grupla o zaman yazdığınız şeyleri ben mesela hani biliyorsun işte İstanbul'un Blue'da Mike Stern vardı, Wayne Krantz vardı. Mike Stern şeyleri çalmadı. Wayne Krantz daha böyle 5-8'likleri, 9'ları falan çaldı. Evet, ona da geleceğim. İlginç Yani şeyler öyle oluyor. olunca tabii ona göre de ayarlıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bazı grupları ve aranjmanları. Ama müzik hepsinde ortak nokta benim çıkardığım, benim müziğimin olması. O müzikte de bence melodiye önem veriyorum ben. İnsanlar bir de samimiyet duyuyor. Bir melodi güzel olunca o yazdığım o aksak tempolar da daha bir lirik ve müzikal hale geliyor falan. Öyle yani çalabildim bu dünyadaki müzisyenlerle bize ait olan Türk ritimleri ve Peki makamlar. devam ediyor mu projeler? Burada hatırlıyorum, Anthony Jackson ve şeyle çalmıştın. Horacio Negro ile Evet, çalmıştınız. evet. Kaç yıl önceydi sanırım? Bir Bayağı oldu. 6-7 yıl Yani olmuştur. mümkün olduğunca Horacio Küba'ya evet, yerleşti galiba. Gidip evet, geliyor. Horacio Gube'ye yerleşti. Peki var mı yine böyle Anthony projeler? yok ortalarda. Alain Caron'la işte Horacio'dan Evet, Alain Caron Alain'le. yapıyorduk. Ee, yani şeyden sonra bir durduk. Ondan sonra başka konserler yaptım Türkiye'de. For Love albümünü çıkardım biliyorsun. İşte Buika söyledi, Luciana Souza söyledi. Hepsi kendileri söz yazdılar. Amy Helen, Letizia Gambi. Onlarla işte inşallah hani konser verme niyetindeydik. Araya bu pandemi Pandemi falan girdi, evet. girince biraz aksadı işler. Ben de fazla film müziklerine konsantre oldum. Bir ara oldu ama inşallah bir araya geleceğiz tekrar. Peki böyle yeni bize şeyini vereceğin bir proje var mı? Geçen seninle konuştuk mesela, bir Netflix'te seninle ilgili bir şey çıkacak.
Evet, Ondan evet. bahsetsene biraz. Yok, Netflix'te bir Senin şey. hayatını çekiyorlar. Evet. Çektiler ya da bitti galiba. Çektiler. Bir Biz belgesel. Netflix'ten önce yayınlayalım o zaman. Biz biraz daha yok, bayağı detaylı şey, bayağı yani Evet. 15 gün falan çekildi. Film gibi çektiler, çok güzel oldu. Güzel bir onur, güzel bir şey. Müziğimi anlatmaya çalıştım yani orada da. Tabii nereden geldiğimiz, nereye gittiğimiz de biraz öyle oldu. Yani yeni proje diyorsun, işte film müzikleri yapıyorum. Yani e, Lefter diye bir film yapılıyor. Lefter'in hayatı, eski futbolcu, bilmeyenler eskiden Fenerbahçe'de oynamıştır. 40'ların sonuyla 60'lar arası. Andonianis miydi? Ha, Andonianis. hatırlamıyorum, evet. Ama çok güzel proje. Biz zaman projesi. Onunla çalışıyorum. İşte arayla bu akşam Evet, bu konserini akşam vereceğiz. herhalde. Belki sen de İnşallah klibe eklersin. onu devam ettireceğiz. Onu da inşallah. devam Evet. ettireceğiz inşallah Çok seninle güzel, birlikte. çok güzel oldu. Dün provadaydık. Evet, İnşallah ilginç şeyler oldu. İnsanlar da beğenir. Evet, Öyle. beğenecekler eminim. Müzik Evet. yapalım ya. Peki sen Maryland'da yaşıyorsun. Evet. 30 küsur senedir New York'a gelip gidiyorsun. Biz zaten o vasıtayla ben oradayken, yani buradayken görüşüyoruz. Son bir projen olmuştu. Banksy'nin Rumi ile ilgili sözlerle bir şeyler yapmıştı. Evet, Ondan biraz evet. bahseder misin? Tabii. Ben de çok iyi bilmiyorum onu. The Musical Reflections of the Art of Banksy. Okay. Şimdi bu Banksy'nin Türkiye'de ilk sergisi olacağı zaman bana bu serginin gezilirken içinde yapılacak bir orijinal müzik teklif ettiler. Yani nasıl olur diye başlayınca ben de, hatta eşim Tülin Atakoğlu da bana yardım etti bu konuda. Banksy'nin hayat görüşüyle Rumi'yi ve insanların böyle bir istek, hayat, yani nereden başlıyor, nereye gidiyor ve nasıl olmalı falan. Yani çok kapsamlı bir şey ve bunda ben rapler kullandım. Yani şeyleri, aktörler kullandım. Ayrıca şarkıcı da var bir tane. Yine o da aktör ama. İşte değişik Amerikalı müzisyenler. Yani Banksy çok ilginç bir adam ve gerçekten bana da böyle bir şans verilince kendi müziğimle birleştirdim. Çok da beğenildiğini söylediler bana o taraftan da yani. Ama benim için çok ilginç bir şey. Onu da sahneye taşımak isterim mesela. Onda da o görüntülerle, Evet, o şeylerle onun şeyleriyle, değil çok mi? daha Görselleriyle başka etkili bir olur. müziktir. Yani beni bilen insanlar onu dinlediği zaman benim ne kadar daha çok yönlü olduğumu daha iyi anlarlar. Ki film müziklerinde onu vermeye çalışıyorum. Yani komedi de yazdım, drama da yazdım, biliyorsun. Evet. Evet. Peki ben de işte drone biliyorsun 17-18 sene olacak. Özellikle böyle Türkiye'den çok genç müzisyenler geliyor. Bu gelen müzisyenlerin hemen hemen ben yarısıyla tanışıyorum bir şekilde. Yani genelde bunlar Boston'da, Berkeley'de falan okuyorlar ağırlıklı. Tabii herkes Boston'dan kaçıyor, New York'a taşınıyor. İlk taşınır taşınmaz da bir drone'a uğruyorlar. İçlerinde hakikaten çok yetenekli müzisyenler var. Artık böyle bir hale geldi ki benim böyle arkadaşlarımın oğulları falan geliyorlar. Falan, müzisyen arkadaşlarımın. Sen bizim hakikaten böyle birkaç tane uluslararası müzisyenimizden birisin. Eyvallah, sağ olun. Yani Evet. tanınan Türkiye dışında. Bu çocuklar için ne önerirsin? Yani onlar burada ne yapsınlar sence? Yani tamam müzik yapacaklar ama mesela ben onlara şey diyorum ya mutlaka kendi müziğinizle ilgili bir şey yapın diyorum. Yani onu ihmal etmeyin diyorum mesela. Ben acizane öyle konuşuyorum onlara. Sen ne dersin bir müzisyen olarak abi? Yani hissettiğini yapsın ya. Müzik duygu, tamamen hissettiğini yapsın. Yani bir şeyi mecbur kalıp şu an bunu yapmak istiyorum ya da değil, tamamen hissettiğini yaptığı zaman zaten yolunu buluyor. Yani ben Cemal Reşit'le çalışırken çok klasik müzikte çalışırdık. İşte bilhassa Debussy'yi seçmiş. Veya işte o zamanlar ne çalışıyorsam yazdıklarım hep birbirine benziyordu falan. Yani çok lafı uzatmayacağım ama sorduğum zaman ne zaman ben bir kendi üslubuma girerim, ne zaman ben olurum gibi bir soru sorduğumda sadece dedi yaratacaksın, sürekli yaratacaksın, sürekli yarattıklarını yazacaksın, şey yapacaksın, yani biriktireceksin, yazacaksın. Ve yazarken de hep kendin olacaksın, birilerini beğendirmek için değil, önce kendinin hissettiği şeyi yapman lazım. Ve çok doğal olarak gelişecek dedim. Aynen ben onu yaptım. Benim de tek tavsiyem o. Yani hissettiklerini yapmaları,
Coğrafyalarını hiç düşünmesinler. Dünya artık çok tamamen yani geldikleri yer, doğdukları, büyüdükleri yer eğer onlara bir şey kazandırmışsa o da doğal olarak çıkacaktır Çıkacak zaten. O ortaya da zorlama olmamalı. Hissettiğini yapsın. Yani dünya hele şu anda bizim başladığımız zamanlarda bu kadar müziğimizi dinletebilme imkanı da yoktu. Yani şimdi çok var. Dolayısıyla sadece hissettiğini yapsa mutlaka ve mutlaka onu sevenler çıkacaktır yani. Mühim olan onları bulmak ve onlarla o samimi ilişkiyi yürütmek ve büyütmek. Anlıyorum. Peki Fahir'cim çok teşekkür ediyorum bu küçük söyleşi için. Ben de teşekkür ederim Merakla Serdar'cığım. bekliyoruz bu akşamki konseri. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.